Hello guys, tuni a hi video ucha kan sem kigon ahi in. Hiche video chu ipi ham tile, ka jinu in toka, formal toka, chule kameez akhui ahi in. Chomkhat ka jilsah ahi in. Ijat na khui doh am? Chule ipi ti ti khui nam? Nap jong eite lou a ipi ti ana khui hinam ti hi. Akhui doh ho sese hi kan kite ding ahi. Alen loi, aneo loi ahung um mai thei ahin tin. Ipi hile, ga ve lhau te. Ipi ti ti design a khui a, ipi ti am? Ana ve u te. Teu te. Aneo deu kan ning sai. Aiya. Ti ti te de. Color hi, color ni hi ana. Sili ma le. Fix thei chu ko ha chu. Size kitoh chan ham sa. Ipi le na o. Tai ham. Tai. Nang hi lien jep. Nang pu nang. Lien hi ui te ho. Na to chi na chi khe lou hi ana. Chi ka sei kang. Ani, ai kha on, a tai chu. Figure sa pui na. I to ting ne, figure size a ka la lou chu la. Figure size la ma chi. Khai, chi hi, khat na a. Chi hi na, color ni ana che en tin. Cha chu pai um lou ka mu khui chai na. Chi color ni ana. School kai ding tu kilo. Chapang school kai ding. Tai hi, tai o. Na. Din ngai te hi na ko ha. Chi color koi ro ta na. Ta ka khat ya. And this. Chi hi color ni a khui hi in. Su jing ta. Dang ho na, ama sa ka khui a chu. Alen in na ti jin a chu. Ken ama dong lou a ti chu ka la aneo, ka la aneo jing hi ana. A, si chu. I khui ha mong mong e. Ha tho. Ha dan. Ama phai lang pe a chi ki sia ka chang sa ka kibol si chu nu thuai. Yes, si chu. Chong hi color ni ana che. Chi khat ana chem hi o ka ting ka vat hi ka ti le. Ana che a phai lang a ana pot doh ana. Chi chu color ni hi a. Color kibang ka dei poi ka ha ti val behseh phat na chu na. Chi, ma in chung khat ana che. Chi chung neo pan ta ve ta. Aneo jong le. Neo hi chu. Thei, thei, ta chu. Neo ngei de. Neo poi lin lai chu. Lin lai. Alen poi. Figure sa no ka dei chu ke. Figure a kitan lou chu. Figure sa hoi. Abang wai po. Chi first time bou na lai a na kikhui na. Na to chi na chu asu sam he na. Na. Ka dil dia. Ga kang ti ka ve ga ve. Chapang ho bang. Hai, chapang ho le bang. Tongam. Tongam. Jing, jing. Ono jong. Ka thet be lou lai mai thei chu na. Thara mo. Hon na he dit chu ha. Ano ha? Ja noi ta ya. Ani avi abo, ali ne abo te ahun che. Hun sia le. Kitu sia le. Ka chun kikim hoi a kite en tin le. Neo dang kati jin a chu. Ai chi khat chu. Tawin ta kho ha chu. A size kibang ngan he na. Oi sia. Kung Fu. Master Pu che he a. Dan chu, chu hi. Pon vai, a pon vai. Ko chu hi hoi jo sna pon hi ta. 270 a eipi sang na. Chu hi hoi jo. Hoi jo. Chu chu. Che. Che. 100. 235 hi a ta chu. A dukan bol te na koima chi ji lou ti dan hi a na. Aga mu kha lou chi va kei eipi chai ta. Ten ka cho chai mai mai. 100 khat na. Ka koipi pa e, kol pa e. A hoi thei e na pon chu. Ti, ta em. Sial e. Na thei mo mo de na. Figure sak ni la hoi che. Na. Sial. Hoi ta na thei lou le, a thei. Bana. Chi. Ya, ngai te. Size kibang okay. Ken kha ga ke. Ngai. Nang a dia tai ni kia dia han chet dia. Kia dia lo dia. Lo lo na to na ki van na. Na, chita chu. Hai, ka pam. Chiang. Sangkhol tamtah doi doh tai. Sangkhol tamtah ka nei te. Ap thet tai. Chiang. Na. Kikimin akite a ka kila het. Hei ha. Le din chi ja. First time a ka koi ai na lai. Abana. First time. First time. Kames khui ho he. Bana cha. Tua hi chi hi toka na. Toka si si. Wow. Hoi toka ja. Ka kin chu. Khat ko mo thum kan choi te ana. Jo tin nanga. Tong zet. Nang sei design chu, nang in na dei chan chu kin asao ka dei le nang hi chan mo mo na ti a. Sao hiu ka ti sila. Okay ne. Tong hi na si. Chi ta. Cha chu tong ka sa wa la ba na tham ka kila ta chu ken. Asao wa. Si hoi. Masa na sei pa chu tong che e, chu nang sei design na ka kat nge nge le. Size ka khel le le. A che a long lang hi ka khel le le. Long lang hi sing su ke ding a. Kibang lou de. Nang sei design chu ka jui pe pe le. Tong le na na um di ka het ji na le. Ka khel le le a. He pa khat a kila a na. Ti chu lai tong sa wa la ka sim phat ti kit. Dei na. To ka cho vang ki wal tai na. Jani man man chu a pon hi. Chong khat chu ta ka cho na. Hun chat nam. Sial, hun chat. Color chu ka. A long lang tham khat sao hiu thei la jong kho hi. Sao din a dei la vang chun chi lhep din a. Chi na lhep ding na sim phat thei chu. Kho lo. Fix thei chu. Keng ko tu na thot tin na chong ta hi ve ta. Na. Hun ta. Back side. Ta. Tight che ni na. Camera cha blur che. Chila. Nang size nga na ka khui pi hi. Kia size a tong val chu. Kia ring tong val. I mean, a waist ka ti ai bo. Nang sei design na he, bro. Chong tong tong mo. Chi chu, chi chu. A tong pen hi na sei masat pen design. Hichan, hichan, hichan na ti tia. Sei chu la. Chan nong pi pha lai chan hi pha sa ke ti sin. Ke ngo ke te. Pa hi, hi chu. Pan che ke che na. Ati la. Nang ga ho no he. Chiang wa lo pia. Oh, na ka vest na tho de da le ya. As. Mo si na. Ka vest na ga tho ya. Salon, salon. Ka first time ya. Ka first time ya. Sio, sio. Jo na dei. Nupi khat in adei in tin, ijat jat na na jo ham atia. Ko dia khui bou e, ka jo poi, kati chu la. Adei val in tin a pon color khat chu. Hia, amasapen a ho hi, kijo a. Amasa. Tua chan be hi na. Chi chu sei chu la kei la size ei te. Zong lo. Ole ka vest chi to hin to ta chi to hin. Vest to ka tho ti. Chi to kilom de. Chi jo chu na dei. Chu to ku kilom le kiti a. No. I'm gonna say goodbye. Khui thei lou sanga themkhat khui thei jong le pha lou. Khui thei, khui thei. Teaching hoi le pha di ya. Share jing. Ai. Kadai. Na bags. Iron ka bol ya smart tha na ya box a akimu koi koi na kin ka ma ta ka. Chi khat vei sot lha ding na. Iron bol ding. Zip ding na. Zip ding. Guys, ahoi e. Tou sel jing e. First time a dinga thim ja ja e. Thim mo mo. Khui, khui a, khui nga la. A thei a khui de kati a le na. Ol ta ka boipi chu. Hai, ha, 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 ha. Chi to ka ni va na lai. Chi to na. Chi. Christmas bon ai tai. Chapang. Ai ha. Kei bon cho ngai ta poi. Bon cho ta si va la la ka bon bon. Hoi se le. Nang bon cho ta si va la le. Ka khui mong. Ka tao khat jong ka khui chai lou lai, pon khat jong che lou lai um. Chu tai e. Ai ha. Hoi se le, guys. Kipah lheh jing e. Bana. Jinu chunga kipa thu kan sei e. Kipa e kei jong. Thim mong mong e. Songkhol. Mi dia ka thip lou a. Nang a dia ka thip. Hoi tah tah in hoi pin. Chong le long pant jong hoi sel sel. Khui doh in. Chi first time ahi in. Bating le hin. Chong hi figure san a jong khui thei di ahi in. Kan try di chu ha. Ai pi hi le. Chi jong hung va na lai. Training ka sol lai a hi. Ahilpa Donmo jep jong le alunglut in. YouTube ma toh avetna a khui le khui doh jep jing. YouTube ma chan kho va ni ne ka vet ji. Thin phat theina bou hano. Abana chu Miss Meme a dinga pha join khui doh jing ne. Kan try di he. Teaching hoi le na. Kei ka kigel dan a chu na. Ei topi diu. Miss Meme ana khuipi joi chu ong ga kiti sa tang. Chule. Leong kiti o khat ve. Nanga hi. Chule. Ama hi chi chan hi jingkah chu toka thum to skirt suit khat ka khui ana. Chi toka khui chai lou lai. Ni a kipoh doh a chi khui chai lou a ama na naosen a. Chi skirt. Kei a, kei size lou chu Miss Meme a chi. Miam kiti o. Chi adil puma. Ka viau te. Ka viau lhau te. Songkhol. Athopi jong mai chu. Chi T-shirt kilom lou. Go and say goodbye. Na. Ken ko ta sang ta si. Dear here. Hiti a koi dinga jong kabol a. Na. Adei dei design a dia. Like this. Hiti a dinga jong adei la kikoi lou. Skirt. Changkol vang hi na athopi khat mai chu. Chi lou di chu. Changkol chan tops tabang a na. T-shirt pe lou di. Tops achom ho ko. Mai doh ta lou pi chu. Oh, acha. Oh, my skin is seriously. Hiti dinga kabol a na i bol e. Ayan. Hoi e, hoi e. Ti chi bou e, adel dinga. Chi hi asangkhol avonpi di umai bou chi. Chi chu ahi. China. Skirt. Kengkoh sang toh na sitting na kilom sel le. Chi hi ana. Adel chi. Pon man tam jong ahi e. Chakhat man man ho, ai bou e khoi man. Chi chu ahi bou pi tuni a. Me koi hung a ham. Chu cha chu, chu cha chu ai bou. Tuni a sangkhol khui ho, toh kakhui ho. Thil khui, hapta khat hapta ni ka ana khui ho hi, ka vet lha han ahi in. Ai pi le mabana jong hi sanga hoi jo pha jo an khui doh ding kinem um in. Apon tho in, abolna a lunglut in. Kipa um e. Tubang je pha je hoi ta. Phal ta. Kimu hi mi vangpha ki dan e. Chan chu tante guys, na damsel tauvo.